These igazi, our stories lethu, apho siphila khona, siphila kaliweni. Yonke into yenzeka, shops. Sorry, uxoxo. Yonke into iyenzeka apha. Yes. Tshisa nyama. Abantwana apho badlala khona i-games. Kazi lena shops kwalapha, ndaqala ibona into enje guys, ndaqala ukuyibona into enje. Kuthengiswa iintloko, iintloko ziyafumaneka. Uyobubona nazi ezinye. Okay, sure. Inyama ngaphakathi le. Igugu lethu lena bahlali.